tervitused, pole tükk aega videot teinud ja täna teeme siis ühe video, mis on metsahoolduse puhul üks hästi vajalik asi on ka oma teed korras hoida. Et siis, kes siit siis aru saab, siin on oksad, on raske lumi, on oksad tee peale, vajutan nagu seesama siin. Et need võivad kurjasti kätte maksta tehnikale ja ise endal on mugav sõita siit läbi näiteks puukoormaga, iga kord paned pea alla või lõhub tehnikal tuled ära, mis iganes asjad. Tänane töö on siis selline, et need kõik, näiteks seesama siit pihlakas, no mis teha, öeldakse pihlakas on rohupuu, aga ei ole midagi teha, sellepärast et ta on siin niimoodi selle kohal. Võtame mõlemalt poolt võsaääri natukene, tee peal on mõned oksad, võtame need veel ära. Siin on päris sügav vesi. No mitte just sügav, aga noh, siukene, et ei taha jala nagu sisse minna, päeva läbi pärast jalad märjad. Ja siis muud ei olegi. Mis meil siin muud ikka? Meil on siin nuupagadi veel. Vahepeal laulab siin oma ette. Aga kärust nii palju, et isa tegi natukene seda kärukasti mul ümber siin. Kärul on lisaks kõigele toajalg, et saab siis panna ilusti jala peale, kui on vaja, näiteks põllu äärde seisma. Ja teiseks, annab siit üle ronida, on meil siin nüüd ka kast külge pandud. Ja siin sees on siis igasugused koormarihmad, igasugused tarvikud. Tegu on siis moonokastiga, mida müüakse militaarpoodides. 28–36 euri, mis ta viimati maksis. Ja ega muud polegi, paneme kaamera üles ja saab käima. Täna mul muidugi stiiliriided ei ole, aga püksid on. Jakiga on kole külm, sellepärast et lageda peal on tegelikult hirmus torm. Wow.
aga mis siin ikka, liigume natukene edasi. Vat, ja siin on hästi näha, et kui siit nüüd, sest me oleme natukene juba ära murdnud meelega, sellepärast et meie tee läheb siit. Need samad ka siit kõik maha, niimoodi sirgelt mõlemalt poolt. Ja siis jääb ilus. Ja siis on hea. Ja muud ei olegi.
tehtud ta saigi. Oksad käru peale ja koju. Nii et pole siin muud midagi rohkem. Hommikune aeg pole harjunud kohe sekundi pealt saagi käima panema ja tegema. Aga nüüd on lihtsalt asi selles, et peale ATV on meil ka üks suur traktor ja sellega ei oleks saanud muidu siia tulla. Suured traktorid käivad oksad läbi, mida iganes asja. Aga oma tehnikast on lihtsalt kahju seda rikkuda niimoodi. Ja nüüd ei ole midagi, ma tassin oksad kokku ja kärule. Ja kui te nüüd küsite, et miks ma või mõtlete, et miks mul kiiver peas on, metsamehe kiiver osa võttes, aga see on sellepärast, et ma olen saanud jõukese litaka, kus ma mõtlesin, et ma sain kiviga pähe ja mul on peast veri lahti. Ma lihtsalt istusin ja hoidsin peast kinni. Saagisin siis mingisugust pisikest võsakändu puruks või saagisin neid võsakändu ja lati ots lõi nii kõrgel üles, et kui see tuli serviti pähe ja siis ma lihtsalt istusin, hoidsin oma peast kinni. Nii et ei, rohkem ei taha. Ei ole soovi. No nii, tulemus on siin. Täitsa ilus, Anja. Nüüd on mõlemal pool ruumi siin. See imepisikene pudi jääb, aga see pudi ei ole midagi. See pudi on just hea, kui see siin all on. Nii et jah. Aga siin on ka. Piisab sellest. Murame selle lihtsalt ära siit. Vaat, need ma panen sealt veel peale ja mina lähen koju ära. Vaat, varsti tuleb jälle üks äge video. Sest et siis tuleb nagu eriti äge video. Ma veel öelda ei saa, mis sinna tuleb, aga sinna tuleb midagi päris ägedat, suurt ja võimast.
aga muidugi tuleb vahele ka muid asju. Nii et siin see käru on, oksahunnik peal, praktiline masin. Kui te valite, kas osta omale traktor või ATV, siis ATV-le ja traktorile mõlemale on igasugu asju saada. Ja samas kompaktne, kõik asjad mahuvad ilusti ära ja mina ei ole siiamaani kordagi sellega veel kuskile kinni jäänud. Aga aitab melast ja varsti jälle kõike kaunist.